Postoje ljeta koja upoznaš tek kad zaroniš. Tamo dolje sve je tiho i plavo, svjetlo titra po dnu, a vrijeme jednostavno stane. Breskva čeka na ručniku, mekana i slatka, iako ni mravi nisu mogli odoljeti. Nema srama, nema žurbe, samo koža, sol i sunce koje ne pita ništa. A hlad se traži gdje god se nađe. Ponekad ti i obični luftić bude jedini spas od podneva. Ručak je jednostavan. Konzerva, vilica i tek toliko da se preživi do večere. Jutro miriše na kavu i dim. Cigareta u kapeljari, breskve na stolu i pučina koja se ne mijenja. Vijesti čekaju, lubenica ne. Crveno na novinama, plavo na pučini. A za sve uzraste sreća je jednostavna. Hladni, gusti sok sa šlagom. Neki su sve ovo shvatili davno prije nas. Stati na molo, zapaliti i ne misliti baš ni na što. Biće tu i pokoja drama. Jedna jedina fotka koju će svi pamtiti, a nitko se nije htio namjestiti. Pa opet tišina. Dim se diže polako, a more ne žuri nikamo. Sve što ti treba stane na jedan kameni zid. Hladno pivo, nešto slano i pučina pod nogama. Godine prolaze, navike ostaju. I ona zna da se popodne ne troši. Popodne se uživa. A imena su uvijek bila najbolja. Smoč i guzica, jer ljeto se nikad ne shvaća preozbiljno. I na kraju ostaje samo to. Koraci po pličaku, sol na koži i još jedno ljeto koje ne želiš da završi. Laku noć, beskrajna ljeta.